Ddaɣur? Ih, nttan ayad. Yak ur dis ak inna ugayyu nnk is k ur ssnɣ, nɣd is d ur iwiɣ laxbar i ma tgit ula ma da tlhit? Ɣar blati lli ad ak ɛmmrɣ atay, ukan njmɛ nkki dik. Tikklt ad, atay nkk a rad ak t iɛmmr. S cciba iɣ tliqqamt. Taddurt ad s ufrẓiẓ. Mrḥba s baba Ɛli. Mrḥba. Baba Ɛli, ma k inɣan? Ma ijran, ma k yutn? Baba Ɛli, ṣafi. Nɣan-t. Uf, ḥra jju ibrrd wul inu. Ḥra jju gik thenna. Sir a illi, ẓr kra n liẓar umlil s tid. Ha ɣwad nthenna gik. La, la, kemm ur tgit inna. Baba Ɛli, Baba Ɛli, lḥurman. Baba Ɛli, Baba Ɛli, ɛqel. Baba Ɛli, Baba Ɛli, rẓm allen-nnek, Baba Ɛli. Baba Ɛli, ɛqel, ɛqel, ɛqel. Akk, akk inɣa-yi sul. Ma tskart a lbakur adaw? Ṣafi. Hati tffit. Nniɣ-ak ur a tskart tumlilt. Hati ddaɣur a yi-yutn. Uhu, dak lbakur a k-yutn. La ḥula. Ma iffin ṭṭajin? Biba cilnad nit, yuki ɣid, zuɣ gis illa yisiḍ. Awa Ṛebbi, ma giɣ aya tskrt ɣilad? Is iga ɣayad ɣilad tawuri? Huma ra sul ncc lxir ad. Wa ḥeqq Ṛebbi a bnt Ɛica, a ur tẓerrat ma yi-ijran, ar iɣ gim iḥerra ɣaylli tccit n ḍaḍanad. Ma d ata ijran i ɣaya, ign ur jla ar isbuxrur ar ɣila, inna-yam tejra gigi. Kemmi beɛda ɣir qqn imi-nm. Qqn imi-nm, han lɛdul lli kullu meqqurn ɣ iggi n ddunit kemm a t-igan. Ma d ak awa i Ṛebbi ay tskr? Tenna-yak ḥra iberred ul-inu, ay isberred Ṛebbi idammen ɣ iẓuran-nnem. Manik zeɛma inna ḥra iberred ul-nnem? Ḥram a illi xsneɣ ma ittini. Ma d awa i Ṛebbi ijran? Wa ddaɣur ataw. Ma t-yaɣn awa? Wa yut-yi ataw. Manahu yaw? Ɣila. Hatnin a sidi uckan-d. Ur as-nṭṭfar lweqt yat a sidi, ḥtta ḥejjam iwin tidurt infiln. Aywa igerramen. Is tent-id kullu teqḍam? Nqḍa-tent kullu, ɣiklli gisent trit. Alama n Ttajer Muḥ. Aḥejjam ula netta hat-id. Ɣikelli-t. Ur nn-ifla bla lemwas s wazzar. Lemwas s wazzar d tuzzlin, is ten-id ɣid yufa? Mba yak ur ken-iẓra ṭṭayan ɣ ssuq? Uhu, ur illi ma d aɣ-iẓran. Is tini kan lkma, nekk dxleɣ nec tnawiti. Imma jjret Ttajer Muḥ, manik as tezri? Nsker ɣayli s ax-tnnit. Nekcem fell-asen, nufa-ten-in beḥri rad gnen. Nsekḍa-yasen imikk n lbaraka lli kemmlen nit f iṭṭes-nsen. Nqḍu nit lɣaraḍ ar nfettu. Utu! Nekki a sidi ur ssneɣ ma f iyi-d iwin midden-a. Aḥejjam ca ad giɣ, ur dari illi walu. Kiyyi ɣaylli dark illan, istawhem bahra darnɣ. Illa darnɣ atig meqqurn. Awi-t ɣwad ar d iyi-tsers yaḍ. Zid.